Hi Ragengleu kiti na. Ragengleu kiti, ML ho, U Khengle ho gam mama kache kit ding ahin. Hilai gam chu ipi ti atam tile hiche amaho hin coffee leimun ana ha bol ahin na, tu thah a keiho gam a hi coffee leimun ha bol a bol le coffee lei bolna uva chu ami goi te, a malik ten agoi u na. Mi khat, nupi khat ana thi in, hiche lai agoi nauva chun coffee ba, coffee thing abong in, achuchun ana sem in, ana thi in ahi. Hiche lhagao lhadam chu alang in, thil dip nei nasa mong mong aum e ti chu kilang jing in na. Hijeh chun hiche lai chu keiman jong tuni nikho a hi visit bol a kache ding ahin, thu tam sei talouvin guys, ipi le na pan ngal u te. Lai Ragengleu gam hi U Khengle te gam ahin, hijeh chun adihtah a thil isei a hijongle amin tah amahon kihet kit uvin, hijeh a chu eiho hetthei dinga thil hung kisei ahin, eiho namsung dinga bou thu kisei ahin. Ipi le jou tenga le, hi sanga nasatah tah Paul pao hitam, pao dang dang hitam a thu le la ijakai thil hi hin sei diu ahi. Ahoi hile, tuni lha a hi permit louva kache ahin, hilai gam gimneina hi. Hiche coffee lei, Ragengleu coffee lei, amaho coffee lei neina te chu anei uvin, alampiu chu lamlhau chu hiche hi, na ve u te. Hiche lamlhau chu hiche hi anei in, ga ve leu hen, mu cheh diu tahsan um in. Hiche lampiu ahin. Ragengleu gam hi. Tujan chu hui jong ahat in, anung in ipi hile. Amaho seidan tobang le, hiche lai gam coffee hi aneite hin, mi hi apunpun a agoi jiu hin coffee ga hung ave u te. Coffee jong hiche, hiche ho hi aga na. Hiche ho hilouva hi mi ana goi u hin. Nupi tamtah tah hon hon a ana goi u hin, bengbit kipu uvin na. Ahile ana goi uva hi ipi hung chang tam ti ahile amaho hi, nupi khat hi, coffee thi hilou, thingba, coffee ga lona uvin, thingba khat hung pulin chunglanga tobang ho na. Hitobang thingba ho hi hung pulin asep in athi tiu hin. Hiche lhasetah a ana thi chu, hiche lhadam ham lhagao ham chu alang in, tunung tu koimachan hiche coffee lei hi alo diu jongle mi aja ja cheng ache jing uve tai tua thu kija dan hi. Thil git vang aja jing thou ve, akun jouse nung kaja ve tiu hin, aum um lou vang chu, keiman vang hetna chu, sabut chu kamu deh pon, hijongle tuni lha a visit bol a kaga che hi. Hichan chu thil dinmun kachena mun chu, Ragengleu chu, keiho khosunga kona hi, KM, 50 KM ahi na, kikah hi distance kikah dan hi. Ga gel leu, ga ve leu hen. Hiche ho jong hi gitnei toh thim mama jing hi agam him him na. Thing a thing a um ho ga ve leu hen. Tin le kana seinom pi pen chu, video hi mi jouse nung eimi tah chapa, Kuki chanu, Kuki chapa kiti ho jouse nung ina vet diu, tin le amu lou lai ho nung na vet mai theiu hin. Asme, hia chu Kokol le Vai ho nung na vet mai theiu hin, Hindi pao neo khat kahin sut, kahin man pat ding ahitan, tun lha kona. आज मैं जो हम ghost hunting के लिए गया था, ये मतलब अभी जाने का ये नाम तो रबिनलेव, रबिनलेव का ये जगह कॉफी का बागान ये बीच में हम गया था। इसमें क्या बात से यहाँ में घोस्ट होता है बोल के, मतलब कोई जाने वाला साल 2020 ये साल में बुरी लोगों ने ये कॉफी तोड़ने के लिए गया था, मालिक ने वो लोग को तो लगाया था, फिर भी मतलब तोड़ने का बीच में एक गाछ बड़ा वाला गिर के, हवा से उड़ाई के गिर के इनको मतलब कॉफी तोड़ने वाला एक बुरी को मार रहा है, इसलिए इनको आत्मा हो रहा है बोल के इसे सुना था ना, सुना नहीं है। और अभी तो वो लोग तोड़ने के लिए जाने में बहुत टेंशन देता है बोल के इसे सुना था। इसलिए आज में हम गया था, ठीक है। तो मतलब विजिट करने के लिए हम गया, अगर है ना नहीं है तो हम भी कुछ पता नहीं है, सिर्फ सुना है। अगर होने से आज में आवाज़ से, लेकिन आत्मा को देखने के लिए नहीं मिलता है, लेकिन फिर देखने के लिए नहीं मिल के भी उन लोगों को आवाज़ सुनानी देता है बोला। इतना तो सुना है, इसलिए हमको आज में उन लोग के साथ में बताई के हम गया था, ठीक है, Radinleu का ये कॉफ़ी बागान में। तो ठीक है, इसलिए थोड़ा सा मेरा सब्सक्राइबर और व्यूअर्स, मेरा फैमिली और सबको मतलब मिक्स है बोल के ना, अभी थोड़ा सा हिंदी में बात कर रहा हूँ, ठीक है। और ale tuhin eiho pao mama hung houlim kit tau tin, ठीक है। हम लोग फिर अपना भाषा में फिर बात करता हूँ, ठीक है। Hilai gamla chu ahi na. Tua hi explanation kahin bol ahin, ichena ding gam chu seiche angaiyin, ipi tia le thil langa ghost hunting kiche aham ti pa chu het angaiyin, angai ho dinga jong kiche ahin, ave ho dinga jong kiche ahin na. Aum umlou vang chu nang le kei thu ahipoi. Eikilahpi leu, eikilahpiu intin, eikilahpi lou leu chu chu amaho thu ahitai na. Ahinla eihon ibol diu chu thil aum e ti pau chu henoma kiche ji ahin na. Thil kibol pa hi. Tengle video genthei tah jan khang jan vai noiya hin kisem a, koitabang ve nomlou, i um kha uva bad comment them in bol diu la si, va si sei le. I thaimang le kichai tin hivang kei hina vang chu thaimang jong ngaipon, chu chu vet sangin hilou le tabang ding thotho chu i vetpi a comment i bol sang, i vet tah jong le comment bol a, vannoi leiset in mihem kahina, ihina, nang comment chu nang hina bou na kisei ahin, hijeh chun hiche lang pa chu bol sangin ve da jo leu hen, i vetpi ding sopi sanggam jong tampi um nan tin, ti nga le. Kiseiset kidemto sanga kitosotto, min kol ho sei le apna mehnat ka sawal tiu chu kol hon genthei tah a, mi ma ten i toh a, i tham a, thil hin kibol hi jan khang jan vai a, hitabang ho kihet them to ding chu kahin request ahi. Ijemtia view nom lou a, bad comment them hung bol bol ding aum kha ahi jong le vang chu comment hung bol da in lang na ve da ing, chu kasei hi jing e. Kiletsahna hoi thona man ahipon. Thil hi dih dih a che ngai ana. Hilai gam, Rabinleu kiti gam a hi coffee lou nute ho tampi ana kon nau chunga mi khat ana sep li in thingba in, ama lhadam chu alangin, tuchan a hin mi akon diu le, 30, 40 chang apunin akon tho tauve. Ti ahin ipi hile, na um ham, um lou ham ti pa chu het nomna keiman visit na hung kahi in, ima vang neilo diuva chu keima hung kahipon, keima nong nangho imacha lou a hung kahipoi. Na umnau pa kihetna kilahna thil git na sem ji pau chu. Na lim na mel jong nei kilahpi thei leu vang kipa um cheh inte. Ajeh chu thil hi kicheh thei le aphai na. Hei. Lai chu khat vei hung ding. Chi hi lai na. Thil jong kikhat mang mang na. Lai don tah chu hi o. Jao em guys. Ale, tua kon in thip pan tau te. Ganai lu ding kating na khat ve. Thil hung git na chu. Lai don hi hi. Lai don hi hi in. Thil khat vei hung ding ahi na. Ya zoom jong hoitah kahin bol ahi in. Chi jong ka ganai lut pet pet na ka ganai lut hi. Na ganai lut poi na chuti na kati na ti uvin na. Na jao em guys. Lai chu. Git dan dan khat hung um na. I kichat thim a ka den. Ei ha, i ga ti jong le. I jute hi. ikichat jongle kicha lou banga thusei itam thei kit uvin, tengle thil khat hung sei leng, ahtui thu gasei jep leng themkhat. Ahtui kan dingte, nabut in but dingte nakang uve kiti tobang chu chomcha kagasei hin, hichepa tobang chu ahiuve. Kihet ling u tina, viewers a bad comment hung pe ahiloule aum jeng kha le ti hin um jong um kha pon, um jong um ngai poi. Kipa umin. Hilai Rabin Leo gam a hi, Rabin Leo gam a coffee lei sunga hi lhadam chu alang mong mong ati chu kiche ahin, akichehna chu sabut chu kahet nom jeh a visit bol a hung kahi bouve kei jong. Ima neilo in tia hung kahi poi, keima jong nangho imacha lo pong kate. I umnau, i thil na um jing uve ti chu kihet cheh phot na hile lampi pi na. Ijakai chu kihet themna aum e. Henge. Guys, tua chu na, hilai don hi agit um chu. Chuti pu jeng, ipi hile kei jong. Thin a gamsung coffee lei alo diu dan ho, um chin chan diu dan ho, vet to ko, thin le pe, chi peu te. Guys, tuchan vang git chu ni ve tabang vang chu kaga jai. Hivang kaga nai lut lut ahin, mu la kamu deh pon. Git chu kana ja jing jeh a chu kei jong kaga lhai lut, kana del peh ahin. Ole, Rabin Leo hilai coffee lei sunga lhadam alangin hilou le ham, thilha nahiu ham, lhadam nahiu ham, ipi pen nahiu ham vang chu kahe pouve. Tuni a hi keima Zogam Sihtui tangpa kahung hi visit bol a hung kahi in, nangho Cholunghang le Sulunghang a vang hung kahi poi. Na um u kiche ahile, ka um uve ti hetna le, ahilou le na thil bol thei nau, lim le mel hitam, ahilou thil git hitam, ipi thil hitam, na bol thei nau, na jiu chun, nei vetsah diu henom a hung kahi bouve. Na bol thei uva thil ijakai, na git nu kilah jing pa chu neihin thopi thei leu vang kipa um inte. Tuni nikho a hi keima jan phat na kahung hi genthei tah a, jan khang jan vai noiya kahung hi nangho na um uve ti, na um ham, na um lou ham ti hetnomna a kahung ahin, hiche pa chu nanghon jong nei gelpeh uva. Neihin na git nu ham, ipi ham na bol thei nau pa chu na kilahsah diu vin kahin lhan e. Guys, git vang kiche thet in vang na ja lou mai thei, hui ma ha nin na tujan hi. Kam tam bol ta pou te. Ole. Gam hin na git nei tu thu ve. Lai chu pu se ing che. Che hung kijep pu bang me. Na jao vem guys. Hilai hi, chilai hi, ga nai ing khat ve o. Kijep pu a, git kija hilai. Pet pet na tua hi, git na sa pet pet na tua hi, keiman ka del ding hin. Hilai hi. Chi thing neocha hi, hung kijep pu bangin umin. Git chi dan chu. Hinla la imacha apu, imacha la ivet hong le lhadam, lhagao ti ding, ipi ding hijongle mu thei in la um kit pon. Zoom kaga bol hin la, kakom cha hitan chi. Chuting chu, chu sasan phung hi hi. Pu thut a hong kijep mai. Jemtia, hilai a lhadam na um u kichi mong mong hile tu chun khatvei dingin git chu nivei tabang hin sem tauvin, keiman kahe jongleng, ka viewers ho, ka family hon ahet lou maithei kit nalai hin hui le hui ma hanin, hijeh chun nanghon jong, a um a lhadam niu ham, thilha teni u ham, lhadam teni u ham, thilha teni u ham, hilou le si teni u ham, ipi teni u ham vang kahe poi na. Ahoi chu hijongle, kilahna, kihetsahna khat neihin neipeh thei diu ham, neihin neipeh thei diu ham. Hilai khu hi o guys. Tua chu git chu najao uvem guys. Lai ga zoom inge chu chu. Lai don chi peh u te na. Lai hi thil git um se. Ti dan a chu. Git chu nivei thumvei tabang hin sem u tan. Lungdon vang um thou in a. Akichi e um u vang chu. Vot le tang tam lai. Guys, najao ve. Chu thing hi ang kijep pu chu. Pu dan dan kijep dan dan um in na, ikihei le a ka a jong. Gamgil lah hin na. Coffee umna lah chu gampi, thingpi len umna hi ti chu het ding e. Hilai hi le kilom e hung kijep pu na chu. Kasah le le lai chu. Ahung pu a chu lai chu kaga del kah a chu lai hung kijep pu kit e. Na lim na mel u mu thei hitam ahilou le, na janei nau, na thilbol thei nau chu. Hikom lai Rabin Leo ten, lhadam ham, thilha ham hilou le, ipi lhagao pen nahiu ham. Hiche laiya mi khat mi ni che thei talou a. 20 30 cheng mihem chu kijotna na atoh tei diuva dinmun a aumdoh thei hi. Khatecha, nanghon nang kigel un lang, hitia hi mihem khat, kivahna khat nanghon nang nasuhboi jing pau hi angai ahipon. Ipi hile na thilbol thei nau pa. Thumvei livei tabang chu. Kilahna khat hin nei un hui ahat jeh chun git tabang chu viewers le family hon ahet lou maithei u hijeh in. Hisanga kichehna bol thei leu khatvei in bolpeh kit thei diu ham. Vang um dih poi na guys. Teni chi o, umna chu lai a pa lai ging in, lai hin kijep pu in, lai thing hin kijep pu hin, abana lai hin kijep pu kit hi. Thil git nei akija jingin hilai hin, natong ding, alou nei agam nei te mi ni mi thum jong che thei talou, mi 20 beh che dinga aum jing pau hi thil git nasuhlah jing pau chu nahin suhlah thei kit diu ham. Na um u, na um u, na um lou u chu keima vang tu chun na um uve ti chu hetchetna khat jong kana nei in. Ahinle la hui hat jeh chun, hui nun jing jeh chun, thil hi dei bang ana kicheh thei pon, hui hi anung jing jing coffee phung hong ave leu hen. Ipi hile. Git nasem thei tauvem, na git nakilah jing pau. Coffee ta hi min aga alo a. Nute hon laiphung noiya kona pang sao a alo uva. Git nahin sem a mi nasuhling lau a, nakichat nau, nakichat sah ji nau pa git chu nahin sempeh thei diu ham? Hey guys. Guys, ging mong mong e, hoilai. Hoilai don hin le, di ve guys. Lai don hoi le vang kilom e, lai khona tua lai. Lai don tah hoi le vang kilom e thil hi. Pi le nai lu ni te na guys. Ol te. Kang chelin. Ol te nai lu ni te. Tom pe se. Thil git a pe pe na um jong le nan chi pui. Na hello le ham. A tui kan ding pa na but but ding pa na kang e. Kiti pa chu i chi jing ji u na pe pe na thil git kija ja na pa chu. Ta ka chi e. Hilai hi thil git nasatah a hung um na chu. Najah thei mong mong em guys, kichih thina peh peh na ka del lut hi na. Ating le na kam atam e nati uvin. Ghost hunter jouse hi mi bol khat a kibah a, ama sei bang bang ka kibah chih leu. Ahoi chu YouTuber chom hina um a ham. Tina chu hin YouTuber hi jat chom chih ki um in, area i umna state jong chom, district jong chom chih a um kihi in, houlim jong kibang hilou, deidan ngaidan jong kibang hilou. I hetthem diu khat chu sopi ucha thisan khat jong chu i dei i ngai chom hi na. Na upa jinu chu nangin jong na dei thei pon, nang jinu na upa dei thei deh pon, tabang khat chu ahi jeh in, thilbol hi kidemtu sanga kipachattu joh a, kitosottu joh chu hatna, nam khantouna le hatna, nang le kei kipana joh ahi. Hilai hi na guys. Aging mong mong ti chu nahet cheh uvem, nahet hih uvem? Kei hi kam tam e, kam chuti khati nati jiuvin na. Thip chetna pao lou vang kahin bol thei hi. Mi bol bol jong kabol thei hi. Ahivanga chi chu, mi content, mi thilbol khat chu ken kachepi deh pon, keima hina, keima lifestyle. Mihem chun i style khat kinei ahin. Hiche banga chu skill kinei cheh ahin na, ibol theina lam chom cheh khat. Hi, ijemtia hiche, kei ghost hunting ho ana ve nom lou um kha ong le kho kasa deh pon. Ave nom jong tampi in um diu katahsan in, aum, ave nom chengin dinga chu lim hi jingin, ave nom lou hon vang ve da un lang, complain, comment ho bad comment tabang bol sangin, bol da leu hen kadei joi na. Sanga chu ivet da jo le. Nang kipana, na sopin sanggam kipana, kei kipana jo hi na. Najao chu na guys, lai hi kijep na chu. Lai a ho. Hilai langa ho kei kapansat ahin, langa ho kaum ahin. Lai kona ho kadel lut pai pai a ta kahung phei a. Hilai peh peh na kadel ahi na. Ipi namu uvem? Ima um em, imacha kimu poi. Lim le mel nei kilah sam ti jongle, ikilah sah thei deh pouvin, thil git nei pa keu chu hi ve, lhadam a, lhadam ho vang hi, lhadam hi. Lhadam vang hi kiti chu kicheh tai na. Hale, jan jong chu ana sot tan, sabut jong chu akicheh chu keima mit, keima vet dol vang aum tan. Ipi le nanghon iti namu uvem vang kei pon hilou. Ipi hile. Ana ve pot jing te. Pet nong tami guys. Rabin leu, hilai Kofilei, Rabin leu, Kofilei gamsunga, lhadam nala no ti chu, kichehna mong mong chu keima mit in vang kamu tai, kahet chen tai na. Mel mu thei in la nei kilahpi pouvin, ipi le thil git nei nabol pau chu javang kajai. Ahinle la hui hat jeh in dei bangin, viewers hon ana mu thei lou mai thei u ahin, hijongle nangho jong thilbol thei nakisah nau, nabol thei nau, nathat nau, nathilbol thei nau pa chu najenei nau khat chu neihin vetsah thei kit diu ham? Hoilai, lai. Lai chu na guys. Lai thingphung khu chu na. Thil hung gitna chu na ja uvem? Thingphung kijep bang bang in um ji, coffee ba, coffee phung ho kijep bang lou le thingphung kijep bang bang in um ji. Hilai khu le vang kilom e. Ipi hile kiche, che sanga kiche chu lai, Rabin Leo gam a um te na thilbol thei nau chu nei hin, na ji nei nau chu nei hin vetsah thei kit diu ham? Lai chu vang chu hile kilom e. Aging la ging chom pon pon. Lai thingphung hi na. Ga leng to phot ing kating. Ga veng kati o. Lai hi, chi hi vang aging mong mong hi, chi chu hi na. Mi pet nong tam mong mong jing e, guys. Tulai di di vang chu lai bang bang na. Dinmun hi. Thu kang thu si vot le tang tam. Lai chu hin ima la kimu pon, na mu uvem guys, ima cha mu pouvin te, git vang cha nasa mong mong e. Coffee ba, coffee phung kijep hilou le thing kijep bang bang a agit vang a um e. Kichih tai. Na ja cheh nauvem? Na ja uvem guys? Na ja mong mong uvem? Lai. Hehe. Hehe. Hoilai le kilom guys. Lai thingphung hoi le vang kilom e na. A um la imacha la kimu chom dih pon. Ipi hile. Hei. Guys, oh, chi jo chu hin ti guys, lai jo. Git um dan chu. Lai chu hi, hile kilom in. Agit um dan chu. Imacha la um dih pon, ga kinai a phatcha vet nong le git vang hi nasa mong mong jing a thilbol. A thilbol thei nau pa vang chu kichih na. Mu chih thei in um tai. Guys, camera hi a torch hi ana lunglhai tauvem o. Hichu, ti. Coffee pa chu hung kisep mai. Tin mong mong jing. Nasa mong mong jing tua pang chu. Ipi hile. Hilai, Rabin Leo te, coffee lei gam a Langte na um u, a Langte kati na, a Langte na um u chi chu, tujan a keima visit bol a hung kahi in, kahung na tha a nanghon jong kihet chehsahna nei nei uvin, tinga le, kahe chen tauvin, hiche lai a hi option boina imacha vang kanei pouve. Ahinla na lim na mel u neimusah un tia request kahin bol in, na lim na mel u vang neimusah pouve. Tujan hin, mipi ama khosung mi nute coffee lei, coffee lou ho thusei toh abah le nangho, tua na umchan u chu kibang chet e. Thil git kichi jam chom chom thil git kiti hin ei suling lau ve ti chu chu, kajah jeh a keima hung kahin. Ahinla la nangho koma ajona pen hitan, tuni lha dinga keima ghost hunter kahin bol, nangho kolo visit bolna hunter ti chu. Nangho toh kihou, visit na um, na um lou ti pa het nom a hung kahina pa chu, nangho jong het theina lam chom cheh nei hin nei tauvin, tujan a dingin hichan chun keiman jong, nangho toh, na um un um lou kihettona a kahung chu chan chun na ngang kating, ipi hile jan jong sot tan. Nanghon jong hilai a lhadam lengten, Rabin Leo gam a lhadam lengten, tunung, tuban, khonung, kakeng kholhah khonung, kache nung, kaum nunga kona, tu dinmun a kona nanghon jong neilha kang uva, neijui theilou diuvin, tepna sangpen kahin bol uve. Hichan chu tahen lang, nanghon jong tengle, akhosung, avengsung, nute, coffee lou, coffee gal lou ham, ahiloule, natong ham a ahung teng jongleu, boina vang, nasem lou diuvin jong, tepna kahin lhan uve, tepna kahin nei uve. Hichan chu tahen. Guys, hilou le, oh, ana ve un lang. Atui kan dingte, nabut in but dingte vang nakang e ti vang chun dialogue vang bol tapou tina. Ole, kipa um e. Tujan a hichan i ghost hunting bol thei chu chan chu ahi tan lang thil aum e ti kicheh tan. Nabonchauvin vet nom in lang nom tah in navet jou teng leu mangpha kahin bol uve.